кроме танцтрамас. Кожи дидя нашел команца. Номер уника. Максим Тотовет. Номер сега. Сбер Бахачан. Номер бер. Та Канов Чамлыз. Номер ундиты. Максот Юрнур. Номер жирмаш. Шаймалабетов Нурсултан. Номер умбер. Кужагул Арман. Номер торт Юрмашев Певзат. Кожи Аламдағы төрешілер Жаппасбай Серік және мен Жәдин Жандос. Давай, давай, давай.
Интернет не работает вообще. Но вообще ничего, ни скорости, ничего нету. Я сразу загружаю игру, запись. С графикой совсем. Только что Азамат закончился, уже загрузилось. Скорость вообще. Может где-то здесь антенну завалило, что просто страшный ветер гулял, провода с компьютера вырывало. У меня не сейчас.
Ну, ветра нету, это где-то что ли что-то случилось, или антенну повалило. Вообще скорость нету. Я уже и перезагружал, и все вытаскивал, и антенны чистил. Я попробую зайти, я попробую начать. Я постоянно скорость проверяю, захожу здесь. Вряд ли. Точно так же, даже по телефону я смотрю, сегодня даже на Билайн 4G даже не было. Солған Тереңізе командасының ойыншысы номері 10 Сансызбаев Нұрхан. Есеп 1-0 Тереңізе командасының пайдасына. Макраев. Екі. Набирай, набирай. Қойшы бас. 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 Қойшы бас.
Батас! Хорошо. Нос, нос! Давай, давай, давай! Хорош, хорош! Асхан, давай! Что, на страховке? Хорош, хорош! Ескерту алған Нұржол командасының ойыншысы номері 17 Мақсұт Ернұр. Подсказывай, право, лево. Давай, на нас. Бека, песни брызгут в ранне.
Бірінші таймның аяқталуына бір минут қалды. Но я зато слышал, братан. Чума, сразу! Бірінші тайм аяқталды. Есеп 1-0. Терем өзек командасының пайдасына. Thank you.
Еске тойған терең өзек командасының ойыншысы номері 10 Сансызбаев Нұрхан. Давай,
Yes, sir.
подожди. Есепті теңестірген Нұржол командасының ойыншысы номері 8 Берік Бахытжан. Есеп 1-1. Күгек командасының жетекшісін хаттама толтыруға шақырамыз. Дай мало.
Нуржол командасы 1 минуттык үзүлүш алды. Нұржол командасының ойыншысы номер 17 Мақсұт Ернұр екінші ескерту қағазын алып ойыннан қуылды. Нұржол командасы кем ойыншымен ойнайды. Гол салған Тереңөзек командасының ойыншысы номері 5 Сейтқалиев Шыңғыс. Есеп 2-1 Тереңөзек командасының пайдасына.
Номер! Номер! Гол салған терең өзек командасының ойыншысы номері 11 Жұмашев Нұржан. Есеп 3-1 терең өзек командасының пайдасына. Нұржан командасы толық құраммен ойнайды. Ойынның аяқталуына 1 минут қалды. Бежа, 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 бежа.